Di dalam kitab yang kita baca, di dalam tentang sunnah-sunnah yang berhubungan dengan sedekah sunnah. Ini semuanya waktu ulang baca terdapat di dalam diri daripada guru kami mulia Al-Habib Ahmad bin Hasan Fadak. Al-Habib Ahmad bin Hasan Fadak ini pada tanggal 2 Safar dia meninggal dunia. Dan biasanya Al-Habib Ahmad bin Hasan Fadak ini sidin mempunyai sifat kadahakun tangan sidin dicium. Jadi kan Masya Allah saking tawadhunya sidin, orang anak mencium tangan sidin kadahakun. Bahkan amun ada santri hendak mencium tangan sidin, malah sidin yang dulu mencium tangan santri tadi. Saking tawadhunya luar biasa. Kada pernah selama kami ketahui sidin tersebut memakai imamah, memakai bolang bahasa kitanya, atau memakai jubah belah. Kada pernah ditemui sidin. Pakai apa? Jubah surban. Atau lebih sederhananya lagi, baju koko sarung. Bahkan banyak di waktu pendiri pondok pesantren tersebut, sidin tersebut cuma memakai selawar, memakai baju kaos, memakai topi. Topinya dibalik kanan sidin, pulang ke belakang. Jadi orang ketika melihat sidin itu kada pinandu bahwasanya sidin tersebut adalah pendiri daripada pondok pesantren Al-Khairah. Jadi Habib Ahmad Hasan Fadak sidin saking tawadhunya itu mencium langsung ke hadapan sidin. Itu diantara keistimewaan sidin. Yang pertama adalah Habib Ahmad bin Hasan Fadak ini tawadhunya luar biasa, rendah hatinya luar biasa. Yang kedua, yang berhubungan dengan kitab yang kita baca tentang sunnah yang berkaitan dengan sedekah sunnah, kurang lebih ada 9 yang kita bahas kurang lebih dalam waktu 2 bulan ini. Semuanya ujarun sampaikan di awal tadi ada di dalam diri Al-Habib Ahmad Hasan Fadak. Beliau tersebut dikenal dengan orang yang paling pemurah. Beliau tersebut disebutkan membangun masjid kurang lebih 1000 masjid yang dibangun oleh beliau. Sallallahu alaihi Muhammad. 1000 masjid baulah sidin. Sebuah aja mampu baulah masjid, Allah bangunkan rumah di dalam surga. Ini 1000 masjid yang ada di daerah Kalimantan Selatan yang beliau bangun itu Masjid Al-Khairat Sungai Danau. Ada namanya Masjid Wahyudi, itu yang mengelola, yang mengisi daripada masjid yang dibangun oleh Habib Ahmad Hasan Fadak. Kalau dari segi zahir melihat sidin itu kan biasa. Orang dilihat kayak orang sugi kada juga sidin. Sederhananya luar biasa. Tapi pemurahnya ini yang luar biasa. Sidin tersebut bahasa kitanya wani habis-habisan amun dalam masalah bersedekah. Ada orang datang ke rumah sidin, kada pernah orang tersebut datang dalam keadaan sia-sia. Pasti dibantu lawan sidin. Pernah disebutkan ada seseorang kiai datang kepada sidin, "Wahai Habib, ulun hendak membangun pondok pesantren, ulun kada berduit, habis duitnya kaula pengen bantu." Ujar Habib Ahmad, "Aku gin jasin kada berduit juga jasin, tapi adana sebuah motor aku aja sidin. Nah, kuncinya, PPKB-nya, STNK-nya jual daripada motor aku tersebut ke sidin." Jadi Pak menjual motor untuk membangun daripada pondok pesantren. Ujar anak sidin Al-Habib Husain bin Ahmad bin Hasan Fadak yang dilakukan oleh Walid, maksudnya Al-Habib Ahmad ini kada sekali sidin mengorbankan mobil sidin gasan dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini para aulia yang punya keyakinan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembali kisah Al-Habib Ahmad Hasan Fadak tadi. Banyak sidin baulah rumah. Waktu bola rumah tersebut mengkar batako sidin. Datang orang, "Wahai Habib, kami nak bola masjid, batakonya kereda." Padahal di rumah ini batako gasan bola rumah sidin. Akhirnya apa? "Oh jasen, ambil tuh batako jasen, bawa burik jasen." Dia angkut orang, bapeka batako jasen kan dia jadi sidin bola rumah halus di rumah sidin. Habis itu nukar sidin semen. Ada lagi orang minta bangunan gas musola diberiakan sidin sampai ke besi-besinya sidin nukar besi pakai pickup sidin menurunkan seorang dan anak buah sidin hanya untuk menurunkan. Ada orang meminta gasan ulah masjid disumbangkan sidin, diberiakan sidin sampai sidin meninggal rumah sidin tersebut kada sempurna, kada jadi lagi.
Tapi wayah ini Masya Allah, majelisnya aja sampai ribuan di depan rumah Sidin tersebut diisi oleh guru kami Habib Muhammad bin Ahmad bin Hasan Fatah. Artinya apa? Barokah. Jadi usaha saya pulang rumah ini terlambat gara-gara dapat barang, kawan nukar barang, tapi ini barang disedekahkan di jalannya Allah Subhanahu wa taala. Dan Sidin pernah suatu hari diberi ada di sebelah pondoknya Haji Qasim, seorang muhibbin. Ujar Haji Qasim, wahai Habib, ulun memberi tanah, ini tanah gasan pembangunan pondok pesantren yang di dalamnya lengkap ada masjidnya. Yaitu itu yang jadi daripada masjid pondok pesantren Al-Akhirat tempat ulun mondok tersebut. Habis itu ujar Habib Ahmad Syarifara, "Nggih, aku terima." Ditakuni lawan pembantu Habib. "Habib, piannya nak bola pondok pesantren kan?" "Inggih, ya sudah." "Adalah duitnya, Habib?" "Ada duitnya." Dikira orang yang hendak mengulah nih, sedini banyak bisa duit, mungkin paling kada ya puluhan juta. Dia tahu nih berapa Habib duitnya? Nah, ikam tukar. Tukar apa Habib? Ini julungnya Habib Ahmad Syarifara 2.000 rupiah. Terkaget nyoba tuh 2.000 gasan baulah pondok pesantren. Tukar apa Habib 2.000 nih? Oh jasa apa? Tukar benang jasa dia. Dapat 2.000 kan mungkin bahari itu dapat berapa puting benang? Di bawah Nabi benang. Ayo jasden kita bola pondasi jasden. Jadi apa? Dia ambil seden kayu, kalau halus itu dikatakan siden, orang pakai tali biasanya kita nih. Dia nak seden dia suruh itu ditarik seden tali tersebut pakai benang apa namanya? Setiap sudut tali diulas seden pakai benang, ditali seden, ulas seden. Nah, kayak lingkaran gasan bola pondasi tersebut, Masya Allah. Maka dari situ datang daripada anugerah dan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Modal 2.000 seden mampu bola masjid dan bola daripada pondok pesantren. Apa masalah sisanya itu bantuan daripada hamba-hamba Allah. Tapi sendiri merelakan bisi duit cuma 2.000 dan 2.000-nya sendiri habiskan gasan pembangunan daripada pondok pesantren. Masya Allah. Mudah-mudahan kita dapat rahmat sendiri, dapat rahmat sendiri. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Itu sendiri berkorban. Bukan cuma pondok pesantren, TPA. Kalau di Sungai Danau kan masjid lengkap dengan TPA-nya itu sidin yang mula daripada Habib Ahmad bin Hasan Fatah. Kemudian pula di antara istiqamahnya, kehebatan daripada kemuliaan atau karomah daripada Habib Ahmad bin Hasan Fatah ini, ada datang orang ke rumah sidin. Bib, ulan banyak bisi utang di warung. Habis itu hendak nukar baras kada bisi duit. Ya kajar sidin. Aku kan jasen kada bisi duit juga ujar sidin. Bang ya Bib, ya kamu ada udu lah, ada habis bayar subuh. Habis itu biasanya kita datang ke rumah, masukkan ke rumah, membaca sekian sholat kamilah. Biasanya duduk kita sama-sama membaca sholat kamilah 25 kali. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salam. Dibaca 25 kali pimpinan Habib Ahmad tadi. Tuntung baca sholat kamilah sidin, baca sidin. Jarang main gambirnya ada juga kaibarnya duitnya segini. Kenapa jadi baca sholat kamilah? Hadangilah jasen masuk ke dalam rumah jasen. Dikira orangnya tadi masuk ke dalam rumah, Habib Ahmad ini mengambilkan duit. Sekalinya sidin datang mengambilkan kertas HPS, kertas apa ya kesan ya, kertas putih namanya lah, kertas kosong, lawan gunting, dibikin sidin, ditatak sidin. Kemudian diulas sidin 3 lembar kertas HPS, nah dipotong sidin, diulas sidin 3 lembar, dimasukkan sidin ke dalam amplop. Nah, masukkan dalam kantong ikam, bawa bulik ke sidin. Amun seandainya bini ikam bertakun adalah duit, padahi ada ujar sidin. Jadi ya, apa namanya orangnya anak utang tadi langsung sidin, bahwa di jalan ini bingung, ini jadi duit kah, kada jadi duit kah, kada ibaratnya melihat normal matanya dia melihat ini kertas HPS dipotong jadi 3, dimasukkan ke dalam amplop. Di pada sini pun ditakuni bini ikam ada duit, padahal ada. Habis itu apa? Ujar sidin datang ke rumah. Ujar yang begini adalah ikam bawa duit. Asal supan juga menjabat, tapi ngarannya pesan Habib inggih ada air. Nah jadi ambilkan amplop. Nah buka ikam. Waktu dibuka lebihnya tadi terkajut yang lakinya. Duit tersebut jumlahnya 300.000 sesuai potongan kertas yang dipotong oleh Habib Ahmad bin Hasan Fatah. 300.000 duitnya. Nah, kesan kamu belanja, bayar utang, ada sisanya tambah 2. Aku mintanya tambah 2. Esoknya, sidin tadi bawa pulang ke rumah Habib Ahmad. Lalu ajar Habib Ahmad adalah lagi sisa duit semalam. Inggih Habib ada berapa? 150. Kemudian
habis itu dudukan bependeran, duitnya adanya di kantong nih 150.000. Tadi los, aduh orang datang kayak pengemis tadi minta sumbangannya ujar Habib Ahmad tadi, keluarkan duit ikam beri yang tangan dua tadi, diberi duit tangan dua tadi. Nabi ini duit dari pian, ulun beriakan lawan pian, dihadiahkan lawan sedih. Ada sampai 5 menit pengemis yang diberi sedih duitnya 150.000 sisa daripada duit karomah sedih tadi. Sampai 5 menit ada orang datang membawa plastik. Ujar yang berkisah tadi, plastiknya ini aman diisi baras kurang lebih 5 liter muat. Harganya apa? Plastiknya lumayan kenal. Jadi dibawa plastik, kemudian Beb, ini ada orang berhadiah gasan pian. Dijurung plastiknya tadi, dalam hatinya paling baras isinya. Ujar pembantunya tadi, ujar orang yang tadi, ketika itu waktu dibuka daripada plastik tersebut isinya duit seberataan, seakan-akan duit tersebut hanya keluar daripada bank. Masih mengkilat daripada duit tadi, masih bagus baunya kan, bawa duitnya tadi lain. Habis itu diambil Habib Ahmad, nah ini duit gasan ikam 3 juta, sisanya gasan aku Ujazdin. Ujazdin apa? Jangan dikisahkan kecuali aku sudah meninggal dunia. Ujazdin itu luar biasanya daripada Al Habib Ahmad bin Hasan Fadak. Sedang rela habis berkorban dan sedang tersebut termasuk daripada orang yang dipandang oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Waktu sidin hendak bola pondok pesantren tersebut, waktu bola pondok pesantren istikharah. Di dalam mimpinya sidin berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW, bahwasanya di dalam pondok tersebut. Maka ketika itu datang Habib Najib, sidin dapat gelar sahib beristikharah. Ketujuh sidin suka istikharah. Bahkan Abu Yamalik yang minta istikharah dan Habib Najib. Waktu istikharah sidin ada melihat baginda Nabi Muhammad SAW di pondok tersebut. Artinya apa? Ini pondok Masya Allah menjadi pondokan yang berkah. Bahkan disebutkan di antara bangunan yang dibangun langsung dengan tangan Al Habib Ahmad bin Fadak, berapa banyak orang yang tidur dalam kamar tersebut mimpi Nabi Muhammad SAW. Sampai-sampai kamar tersebut tempat berkumpulnya para habaib, kamarnya kamar jamaah. Bahkan Al-Habib Munzir bin Fuad Al-Musawwad mimpi Nabi Muhammad SAW di pondok, di kamar yang dibangun langsung dengan tangannya Al-Habib Ahmad bin Hasan Fadak. Saking barokahnya daripada usaha sidin dan pengorbanan sidin. Terakhir, Al-Habib Ahmad bin Hasan Fadak ini ketika sebelum meninggal, sidinnya berulah papan lah tuh badahulu sidin, menggergaji sidin. Ada orang bertakun, kenapa Bib? Kenapa mati? Ujar sidin. Habis itu tentu dia anak sidin di tengah-tengah rumah. Jadi ada orang BLM ini bingung melihat papan penutup liang lahat anakannya di ruang tamu. Jadi orang bertakun, "Gesan Beb? Gesan aku mati." Ujar sidin. "Aku hari Kamis karena meninggal." Ujar sidin. Sekalinya beberapa lama gering dibawa di rumah sakit Jogja antara maghrib dan isya, sidin meninggal dunia. Waktu meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah dalam pandangan baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian dibawa dari Jogja dibawa ke Bekasi. Kemudian pas malamnya tersebut ada salah seorang muhibbin sidin. Kada tahu sidin ini meninggal. Waktu malamnya tersebut sidin bermimpi, pecinta Habib Ahmad tadi bermimpi melihat suatu perkumpulan banyak para habaib di dalam perkumpulan tersebut. Habis itu ada melihat Habib Ahmad di tengah daripada perkumpulan tadi, dan di hingga Habib Ahmad tadi ada orang yang wajahnya bercahaya luar biasa. Melihat banyak orang ini datangnya sedih, tahajud sedih. Ternyata orang yang di samping oleh Habib Ahmad bin Hasan Fadak adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duduk Nabi Muhammad bertatanya dengan Habib Ahmad bin Hasan Fadak. Di depannya berkumpul daripada para habaib, para ulama, orang-orang saleh. Tahajud sedih, mimpi bangun besokannya habis sholat subuh langsung keluar ke pondok ke Bekasi. Sampai di pondok tambah bingung sidin maksudnya hendak bertakun lawan Habib Ahmad apa gerak maksud daripada mimpi tadi. Sekalinya sampai ke pondok bingung, orang banyak di pondok. Bertakun sidin, ternyata Al Habib Ahmad bin Hasan Fadak sudah meninggal dunia dan ular menyaksikan langsung. Dan alhamdulillah di depan daripada jenazah sidin dibuka daripada kain kafan sidin bisa mencium daripada dahi beliau tersebut. Maka ketika ditutup dimasukkan di dalam keranda, maka ini kan keranda ini berjalan sorangan. Namun jarak rumah sidin daripada pondok tersebut, ini kerandanya tersebut kada besahan, tapi kerandanya yang berjalan sorangan saking banyaknya orang yang menghantarkan daripada pemakaman daripada Al Habib Ahmad bin Hasan Fadak.